tur, bon nochi, bon nochi. Nos ta kontentu un bia mas di ta den kas di Señor. Esaki ta bira nos di kuantu dia di dia di orashon? Kuantu e ta bira? Di kuater? Sinku, ok. Nos ta gradisí Dios pa kompañá nos te ku awor aki ku nos por sigui tende mas di su mensahe. Awasero kai dushi awe, anto lo nos ta sigui ku e bendishon di Dios. Mi rumannan, esnan e pa e e e yu di Dios ku ta hasi orashon, ku ta kere den orashon, semper ta konta Hesus su prueba. Di bèrdat, bo ta konta Hesus bo prueba pasobra bo sa ku bo no por karg'el bo so. Anto Hesus ta esun ku ta yuda bo karg'el e so por yuda e so por. Kantika kuater, ocho, sinku. Nos ta ban konta Hesus nos prueba. Nos tur huntu kantando. Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Den tur problema e ta yuda mi. E ta yuda mi. E ta stima mi. Ta cuida mi. Mi mester conta Hesus mi prueba. Mi mester conta Hesus mi prueba. Mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte. Mi mester conte. Mi mester conte. Hesus ta yuda. Hesus socorro. Nos conta Hesus nos pena. Mi mester conta Hesus mi pena. E ta amigu ku compashon. Si bo pidiele. Si mi pidié. Sigur e lo libra bo. E lo libra mi. Termina tur mi problema. Rumannan ban konté nos prueba. Mi mester konta Hesus mi prueba. Mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, mi mester conte. Hesus ta yuda, Hesus so por. Por pone mundo Na maldad ala mi curason ta den tentacion. Mi mester conte, Jesus ta yuda riba e mundo pa mi vence. Ban conta Jesus nos prueba. Mi mester conta. Hesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Hesus ta yuda, Hesus so por. Mi rumannan, Hesus ta yuda. Hesus so por. Bo ta kere esaki awe nochi? Amen. Nan nos nos ta kanta kantika seis unu ocho ku ta bisa Lan ta para pa Kristu soldatnan di e krus. Halsa e gran bandera i no mester kai. Nos tur cantando. Lanta para pa Cristo, soldatnan di e cruz. Alza e gran bandera, lo e. Nan ta para pa Cristo, ta para pa Cristo, trompetnan ta zona, dilanti n'e bataya, awor cu tin mester, boso cu ta di Cristo, awor mes mester marcha, tumando awor curashi y forsa pa vence. Lanta para pa Cristo, usa su forsa so, bo forsa lo faya, no trata di confia. Cu Cristo su armadura y paz den curason, caminda e yama, nunca bo no ninga. Lanta para pa Cristo, conflicto lo caba. Awe ta e bataya, victoria pa ma. Anto e vencedornan, anto e vencedornan, lo ricibi corona, y cu nos Rey eterno, na gloria lo reina. Cu nos Rey eterno nos lo reina den gloria, manera cantica ta bisa. Nos ultimo cantica. Anochi, pa medio di oracion, nos ta pidi Señor pa yena. No, 593, sorry. Den tempo awor, nos tin mester di un Salvador manera Cristo. Nos mester di e Bijbel den tempo awor. Mi rumannan, den tempo awor, nos mester di oracion. Kico bo ta bisa? Ok, nos ta canta. Nos tur hunto den tempo awor, nos tin mester di un Salvador. Manera Cristo, sea sigur, o sea sigur, di ta ancra, ariba e roca fiel, o si e roca firme, e roca firme, ta nos Jesus, e so por yuda, e so ta fiel, o sea sigur, o sea sigur, o sea sigur, di ta ancra, ariba e roca fiel, den tempo awor, bo mester Bijbel, den tempo awor, no ta por nada, o sea sigur, o sea sigur, di ta ancra, ariba e roca. Laga mi tende bo canta core, roca firme. Danos Jesús, eso por ayuda, eso también, o sea seguro, o sea seguro, y arriba roca. Tempo awor nos mester un Salvador. Den tempo awor, mi tin un Salvador. Den tempo awor, mi tin un anker, mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra, ariba e roca, e roca firme, e roca firme, ta nos Jesus, e so por yuda, e so ta fiel, o sea sigur. Mi rumannan, e kantika ta bisa, Por fabor, sea sigur di ta ankrá riba e roka fiel. Ku Dios por yuda nos, ku nos por logra esaki, ok? Dios bendishoná bo e nochi. Bon nochi mi rumannan. Kon a bai ki dia di awe? Hopi awa no? Tabata un dia bendishoná. Ku Dios bendishoná kada un di nos, ku nos tur por a yega akinanan pa bin risibí bendishon. Pasobra Santiago sinku dieseis e ta bisa nos asina aki, P'esei, Konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro pa boso wòrdu kurá. E orashon efektivo di un hende hustu por logra hopi. Ta p'esei e siman di orashon aki, rumannan, ta hopi importante pa bini huntu pa nos hasi orashon huntu pa un i otro. Ku Dios bendishoná nos un bia mas. Bon bini, laga nos lanta para pa nos hasi orashon. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea bendishoná. O Señor, nos ta gradisí bo na promé lugá pa e dia di awe. Danki, Señor, ku bo tabata ku nos. Danki, Tata, ku bo a spar nos. Danki, Señor, ku nos a sinti, Señor, bo amor huntu ku nos. Danki tambe, Señor, pa e Spiritu Santu, pasobra ta E a trese kada un di nos na bo kas. Kaminda nos sa, Señor, ku nos lo haña pas. Kaminda nos sa, Señor, ku nos lo haña Abo. Kaminda nos sa ku nos lo topa ku Abo, Tata. Danki p'esei, Señor. O Señor, bendishoná kada persona ku ta aki den nan. Espesialmente, Señor, nos bishitantenan. Señor, Abo konosé nan, Señor, i nos ta gradisí Bo ku Bo a trese nan aki na nan. Laga nan sinti nan na kas huntu ku nos aki den nan, Señor. Danki, Tata. Bendishoná henter e programa ku ta bini awor aki. Laga ta asina ku kada palabra ku wòrdu bisá, kada kantika ku lo wòrdu kantá, Kada versíkulo ku wòrdu menshoná, Señor, ku e por toka nos, Señor, i hiba nos mas serka di Abo, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Awor aki nos ta bai skucha un número spesial ku nos ruman na Ruska Kwidama. Na Dios sea gloria. Un bonochi na cada un presente awenochi y sabi cu nos ta sumamente contento cu bo ta hunto cu nos awenochi. Y mas cu esey, Dios tambe ta mas cu contento pa bo presencia awe den su cas di oracion. I pa nos por bai den e kapsula di orashon di awenochi, nos ta bai den Salmo 125, versíkulo unu i dos. E ta bisa, Esnan ku ta konfia den Señor ta manera seru Sion, ku no por wòrdu moví, ma ku ta permanesé pa semper. Manera e serunan ta tur rònt di Jerusalèm, asina Señor ta tur rònt di su pueblo di awor i pa semper. Asina Señor ta tur rònt di nos tambe, rumannan, pa semper. P'esei, rumannan, awenochi, nos rumannan amigunan ku ta bishitando nos, mi kier a bisa boso kada unu, resa hopi. Efectividad di un servicio di adoracion no ta sali for di e manera excelente cu ta conduci e servicio of e talentonan di e lidernan di adoracion of. e efektividat di e sermonnan. E ta bini di e di e konvikshon di e Spiritu Santu. E poder di e Spiritu ta konvensé e kurason i ta kambia bida. Nos a deskubrí for di investigashon, opservashon i entrevista ku iglesianan kaminda Dios ta adorá i glorifiká i hende ta kambia i transformá, ta e iglesianan ku ta hasi hopi orashon. Nan ta resa promé, durante i despues di servisio di adorashon. Pastor, lider i miembronan ta tuma tempu promé ku Sabaskol i adorashon pa resa riba kada banki pa hendenan ku ta bini iglesia, puntrando Dios pa mustra su mes i hasi algu espektakular meimei di nan. Pa mehorá bo servisio di adorashon, hasi hopi orashon. I tambe pa nos bida spiritual awenochi mi kier a bisa pa nos hasi hopi orashon. Pa asina nos bida tambe por ta den Dios su man i protehá bou di su alanan di amor. Hopi orashon papiando ku Señor, mi a wòrdu konfrontá ku un aksidente ku awe mi ke yama nos Rei di Reinan danki pa su protekshon. Kel a spar nos ku no tabata nada grave, pero ora ku nos ta hasi orashon na Señor konfiando ku E ta protehá nos, E ta kuida pa nos, nos por haña nos den kosnan, pero Señor ta sòru pa no ta nada di gravedat. Danki na Dios awe meinta i pa mi finalisá den Salmo 34. E ta bisa, O purba i mira ku Señor ta bon. Bendishoná ta e hende ku ta tuma refugio den dje. Nos ta bai pa un himno, anto pa nos por bai den un palabra di orashon. Segun nos ta kanta e kantika aki, bo por trese bo petishon di orashon dilanti promé ku nos bai den e orashon. Nos tur huntu, No laga mi dushi, Tata. No laga mi dushi, Tata. Tende mi orashon Mientras na bo mi ta roga No pasa mi bai. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga. Ay no pasa bai. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Altísimo Dios, Tata Selestial, ku bo nòmber ta alsá, santifiká i bendishoná awor i pa semper. Señor, awenochi nos ke gradisí bo i yama bo danki pa bo presensia huntu ku nos. Danki ku bo a kuida pa nos durante dia i ku bo a trese nos sano i salvo, ku asina nos ku un kurason habrí pa risibí tur bendishon ku bo tin wardá pa nos, Señor. Tata, nos ta pidi bo pa nos bida spiritual, Señor, pa bo por yuda nos, pa bo por guia nos, pa asina nos ta tin un kurason i mente habrí pa risibí e Spiritu Santu pa guia nos na e kaminda korekto. Asina nos por tuma e desishon tambe, Señor, pa sigui bo te na fin. Abo a bisa den bo Palabra, Señor, esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. I awenochi nos ke pidi bo tene nos man i kana ku nos semper i asina ku nos por risibí e korona di bida eterna. Bendishoná kada un ku tei, kada un bishita, Señor. Bo sa kua ta e nesesidat ku e tin. ku el a bini den bo kas di orashon pa asina e por mira, Señor, ki kos grandi abo por hasi p'e. I nos ta pidi bo, Señor, pa kualke nesesidat di finansiero, kualke trabou ku tin nesesidat di dje, Señor, pa bo por supli e nesesidatnan aki. Tambe pa tur ku ta sufri di kualke malesa, kualke kos ku ta molesti'é, Señor, nos ta pidi tambe awe nochi, Señor, abo sa kada un petishon ku a wòrdu tirá den e kaha aki, Señor, nos ta pone tur den bo man, i ku asina, Señor, bo nòmber por wòrdu halsá i glorifiká pa semper. Bendishoná nos i keda ku nos awe nochi durante e restu di e servisio. Nos ta resa i pidi tur esaki den e dushi i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan, a yega e momentu ku nos ta bai lanta para, asina nos ta bai kanta nos himno tema. Tin sigur ku tur dia di nobo nos bida ta wòrdu hasi un bida di orashon. Ke bo ta bisa? Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos ta bai kant'é. Nos tur huntu. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera riba bo. Siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi kier siña adorá bo. Mi kier siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. O Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. O si, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Amen. Nos por sinta. Nos tin e honor di tin e lider di orashon na nivel di asosiashon huntu ku nos. I rumannan mi sa sigur e persona aki el a alimentá su mes ku e fieldat di Señor. Anto tambe el a deiletá su mes den Señor. Ku nos mi rumannan Nairalyn Felicia. Iglesia bo nochi. Dios bendiciona boso cada uno. Mi ta contento di mira cara di mi rumannan di iglesia di Montaña. Ta mi casa esaki ta rumannan sa. Esun cu sa sa cu ta for di e iglesia aki mi a sali y mi a wordo forma. Pues mi tin e iglesia aki masha masha na mi curason. E iglesia aki, Igles di Montaña, a haci mi awe loke cu mi ta y mi ta masha agradecido mes. Ta e iglesia cu mi a bini for di mi hubentud, cu mi dieseis aña mi a entrega mi bida na Jesus. Anto te awe mi no ta arepentí di a tuma e gran desishon aki. Anto mi rumannan, durante di transkurso di añanan mi a bin diskubrí ku tin un poder asina grandi den orashon. Tin poder ora ku e yunan di Dios uni i resa. Kosnan grandi ta sosodé. Anto awenochi esei nos a bin pa hasi, paso Señor a bisa ku mi kas lo wòrdu yamá e kas di orashon pa tur nashon. No ta bèrdat? Amèn. Gloria na Hesus. P'esei awenochi mi ta hopi kontentu ku nos a disidí ku nos ta ban den un siman di orashon. Nos a kuminsá for di djasabra, mi a komprondé. Anto awor nos ta ban kulminá durante di E mitar siman ku a keda te ku Sabat awor. Anto nos ta ban mas ayá den orashon. Nos ta kla? Amen. E ora ei, laga nos hasi un palabra di orashon i pidi Señor pa E por ta esun ku lo wòrdu mirá i tendé awenochi. Laga nos resa. Señor Hesus, awe nochi mi ta masha kontentu, Señor, ku Bo ta pará na mi banda i ku Bo ta huntu ku mi, Señor, pa papia ku Bo pueblo, Señor. Laga ku ta Bo bos por ta esun ku lo wòrdu skuchá i abo por ta esun ku lo por toka i move den e kurasonnan i mustra kada unu di nos awe nochi kon importante ta pa bin Bo kas i hasi orashon huntu. Nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Oke. Mi a skohe awe pa kompartí ku rumannan i mi a titul'é Dos ta mihó ku unu. Oke. Nos semper mi ta gusta pa nos por Meditá profundamente den un versíkulo promé ku mi drenta den e tema. Anto awe nochi mas kohe Eklesiastés kuater, anto nos ta bai lesa versíkulonan nuebe te ku diesdos. Eklesiastés kuater. Versíkulonan nuebe te ku diesdos. E ta bisa asina aki, Dos ta mihó ku un. Pasobra e dosnan ei tin un bon pago pa nan trabou. Pasobra si un di e dosnan kai, esun lo lanta su kompañero. Ma ai di esun ku kai ora no tin ningun hende pa lant'é. Ademas, si dos hende drumi huntu, nan ta keda kayente. Ma kon un hende por keda kayente su so? I maske un hende por vense un ku ta su so, dos hende sí por resistié. Mi sa ku bo a kapt'é. Maske un hende por vense òf por lucha òf por bringa òf por gana un ku ta su so, dos hende ku bai kontra e un sí por resistié. Ba mir'é? Palabra di Dios. Awor mi ke puntra bo e nochi, iglesia, kiko e versikulonan aki ta nifiká? Kiko bo ta komprondé lesando e versikulonan aki? Dos ta mihó ku unu. Bo sa, mi rumannan, awe Nuebe di novèmber 2022, awe, hopi di nos reunionnan di orashon a bira reunionnan sin bida, anto bashí. Tin bia asta bo por konta riba bo dede kuantu hende t'ei durante di siman na e reunionnan di orashon. E reunionnan di orashon ta masha masha poko bishita. Anto asta bo ta haña bo tambe. Ku algun ta bisa asina aki. Nan ta bisa, Mi no tin ku bai iglesia pa mi hasi orashon. Mi no tin ku bai te iglesia pa mi hasi orashon, pasobra na kas mes mi por keda hasi orashon. Bai yegi tende koi? Na kas mes mi por keda sin hasi orashon. Kual ta bèrdat? Pero awe nochi mi ke bisa bo, mi ruman, ku bo por hasi kuantu orashon ku bo ke na kas. Pero e orashon na kas no ta mesun kos ku e orashon den unidat di rumannan. Tin un diferensia, dos ta mihó ku un. E orashon privá ta e orashon ku bo ta hasi na kas, den kamber, den e lugá di mas sekreto. Bo sa Mateo seis? Kaminda es Mateo seis, Hesus ta bisa nos, Bai den e lugá di mas paden, papia ku bo Tata ku ta den skondí, anto bo Tata ku ta den skondí lo skucha bo i rekompensá bo. E orashon ei, e tin su lugá. Esei ta e orashon privá. Pero e orashon den unidat di rumannan tambe tin su lugá. Anto nos tin ku yega na e punto pa pone orashon privá na su lugá i orashon den unidat di rumannan na su lugá. I ta p'esei Beibel ta bisa nos. I esei nos ta komprondé awenochi bou di Eklesiastes òf Predikador kuater, nuebe te ku diesdos. Dos ta mihó ku un, pasobra dos hende den orashon ta mihó ku un hende so den orashon. Pasobra esun ta kurashá e otro. A Esun ta animá e otro. Esun, manera Beibel ta bisa, ta tene e otro kayente. A E ta tene e otro kayente spiritual. Pero ai di esun ku ta su so! Beibel ta bisa nos enanan ku e enemigu por vensé bo mas lié si bo ta bo so. Pero si bosnan ta dos, boso dos ta vense muchu mas lié pasobra esun ta yuda e otro. Anto ta p'esei Beibel ta bisa nos ku dos si por resistí. Bo no por bai e guera aki bo so. Nos tin mester di otro. Anto kisas por ta ainda bo no ta komprondé. Anto mi ke ban hiba nos mente un rato den un historia. Ora ku e pueblo di Israel a kaba di sali for di Egipto, anto nan tabata den desierto ku set, sin awa. Nan no tabatin awa pa bebe. Anto e pueblo di Israel nan a kuminsá pleita ku Moises. Bo ta kòrda? Nan a kuminsá pleita ku Moises asina tantu te ku Moises no tabata sa mas kiko pasa ku un pueblo asina aki, un pueblo rebelde asina aki ku ta mira Dios kontestá nan orashon den nan kara, nan ta sigui pleita. Anto e ora ei, despues Dios a bisa Moises, Kue bo bara. Dal e baranka ku e bara, anto awa lo sali fo'i dje p'e pueblo. Nos ta kòrda e historia? Anto ora ku e pueblo haña awa pa bebe, lugá i nan ta kontentu, a bin otro problema. Bo sa kiko e problema tabata ta? Amalek, e amalekitanan a bini pa bringa kontra di Israel. Historia. Anto e ora ei, ora ku e amalekitanan a bin pa bringa kontra Israel, e ora ei Moises a disidí ku e ta manda Josué bai bringa kontra di e amalekitanan. Anto, segun ku Josué ta bai bringa, e ta subi bai riba seru pa bai hasi orashon ku su ku e bara di Dios den su man pa e bai hasi orashon. Anto ora Moisés a subi bai riba seru pa e hasi orashon ku su bara. Anto Moisés, ora el a bai riba e seru, Grandi impaktante dje historia ki ta ku Moises no a subi bai riba e seru su so. Anto mi ke puntra bo e nochi, bo ta kòrda ku ken el a bai? Bo ta kòrda ku ken Moises a subi bai riba e seru pa hasi orashon? Ma tende Aron, bon, su ruman, ken mas? Aron ku Hur a subi bai riba e seru. Anto skucha kiko Beibel ta bisa nos tabata a sosodé ora ku Moises tabata tene su man na laira den orashon. Beibel ta bisa nos den Éksodo kapítulo diesshete. Nos ta bai lesa versíkulonan 11, 12 i 13. E ta bisa nos, Asina a sosodé ku ora Moises tabata tene su man na laira, ku e bara di Dios den su man, ta hasi orashon, ora e tabata hasi orashon, Israel tabata prevalesé. Israel tabata gana kontra e amalekitanan. Ke men segun Moises tabata resa tabata tin viktoria. Anto Beibel a sigui bisa nos, Ma ora ku e tabata laga su man baha, Amalek tabata prevalesé. Ménos orashon, enemigu tabata vense. Ma Moises su mannan, ku e bara di Dios den su man, tabata bira pisá. E ora ei nan a kue un piedra, pone bou di dje, i el a kai sinta riba esei. Ante e ora ei, Aron ku Hur tabata sostené su mannan. Aron aki banda, Hur e otro un banda. Anto nan dos tabata sostené Moises su man na laira, esun na un banda, e otro na e otro un banda. Asina Moises su mannan a keda firme den orashon te ora sol a baha. Anto Beibel ta bisa nos na versíkulo 13, Asina ei, Josué a derotá Amalek i su pueblo ku filo di spada. Anto na e siguiente slide mi ta mustra bo kon Aron i Hur a keda sostené Moises su mannan den orashon. Awo, mi rumannan, imaginá bo si Moises lo a subi seru bai hasi orashon su so. Ken bo ta kere lo a gana? E amalekitanan. Segur, sigur, sigur e amalekitanan lo a vense Israel, e pueblo di Dios. Pero akinan, mi rumannan, nos ta komprondé ku dos ta mihó ku unu. Maske enemigu por vense un ku ta su so, dos sí por resistié. Nos a mir'é? Pasobra ora Moises a kai i su man tabata pisá, ante no tabata por a hasi orashon mas, Aron i Hur tabata einan pa sostenele den orashon. Anto ta importante pa nos sostené otro den orashon. Eklesiastés kuater dies ta bisa nos ku ora un di nan kai, esun ta lanta su su kompañero, pasobra esun ta tene otro kayente spiritual. Anto esaki, mi rumannan, ta si nos mira e importansia den reuní huntu, bin iglesia, hasi orashon huntu den unidat di rumannan. Esaki ta hasi nos komprondé kon importante reunionnan di orashon ta, kon importante ora tin simannan di orashon, kon importante e djarasonnan di orashon. Tin di nos ta sabat so nos ta gusta bin, pero den siman ora nos tin ku bin uni huntu i hasi orashon, unda nos ta? Dos ta mihó ku un, mi ruman. Huntu nos tin ku sostené i kurashá otro. Den e buki di La Oracion, ku mi ta kurashá tur hende pa tin, La Oracion of the Prayer, m'a lesa un sita masha interesante i mi ke kompartié ku bo. Den e kapítulo 18, kaminda ta papia di prayer and worship. E ta bisa abenan, Kiko ta e ophetivo di reuní huntu? Ta hasi un pregunta. Eigenlijk pakiko nos ta reuní huntu? Ta pa informá Dios? E ta puntra. Ta pa instruí Dios dor di bis'é tur e kosnan ku nos sa den orashon? Bati Dios ku orashonnan masha largu, bisa Dios kuantu palabra elokuente nos tin, bisa Dios kuantu kos nos sa, ta p'e nos ta reuní? E ta e ta duna kontesta ei den mes, bo sa? Anto mi ta kurashá bo bai kas bai studia bo mes tambe. E ta bisa bo nos ta reuní pa edifiká otro. Keme ora nos ta reuní huntu asina aki, nos ta bisa ta edifikando otro. Anto e ta splika bo kon tambe. Dor di interkambio di pensamentu i sintimentu pa haña forsa. Keme ora esun ta kompartí su testimonio, ora esun ta kompartí su su petishon di orashon. Nos ta bisa interkambiá ku otro. Anto na kas bo so bo no por hasié. Na kas bo so e ruman ta ei pa bo kompartí kuné. Dor di interkambio di pensamentu i sintimentu pa haña forsa, lus i kurashi pa segun ku nos ta sera konosí ku otro su speransa. Pasobra ora ku nos bin igles nos skucha e ruman su testimonio òf nos skucha su petishon di orashon, Nos ta sera konosí ku e ruman su speransa i su aspirashonnan. Nos ta sa kiko ta biba den e ruman su kurason. Nos ta sa kiko ta su doló. Nos ta sa kiko ta su problema. Nos ta sa kiko ta su alegria. Nos ta sa kiko ta su tristesa. Anto segun ku nos ta elevá ku fe nos orashonnan ferviente i ku sinseridat di kurason, nos ta risibí refreskamentu i vigor for di e fuente di nos forsa, Cual ta e Spiritu Santu di Dios? Amen. Anto e cita ta caba bisando asina aki den e siguiente slide. E ta bisa bo e ora ei, reunionnan, e reunionnan aki, pues e reunionnan di oracion, simannan di oracion, caminda nos ta reuni hunto pa haci oracion, caminda tin unidad di rumannan, e reunionnan aki e ora ei mester ta momentonan precioso i nan mester wordo haci interesante pa tur ku tin plaser den e kosnan religioso. Pues ta imposibel ku nos por duna Dios un servisio morto i bashí. Nos mester tei den e kas di Dios, den e kas di orashon, den unidat pa nos un por edifiká otro i hasi Señor su servisio interesante. Mi rumannan, nos a mira kon importante ta pa bini huntu na na iglesia i tambe na e djarasonnan di orashon, na e ayunonan di orashon, na e simannan di orashon. Ki ora ku tin orashon? Tur servisio, pasobra Dios su kas ta kas di orashon. A Pasobra ta importante ora nos bin nos ta interkambiá, nos ta skucha otro su petishon, nos ta resa ku otro, nos ta yora ku otro, nos ta edifiká otro dor di skucha otro su testimonio. Ku otro palabra, mi ruman, den òf mihó bisa, den un solo palabra, dos ta mihó ku un. Anto ta p'esei mi ke break akinan un ratu pa nos ban den un sekshon di orashon. Nos ta ban resa dos i dos. Anto promé ku nos bai den orashon, mi ke pa bo bai den orashon huntu ku bo ruman ku e sita aki. Na e siguiente slide mi ta bai mustra bo kiko tambe den e mesun buki ta bisa. Nos ta bai den orashon awor aki, pero mi ke pa bo bai ku e sita aki den orashon. E ta bisa bo un òf dos minüt ta sufisiente pa kualke orashon komun. Un òf dos minüt. Hopi bia nos ta bai den orashon ku otro, anto nos ta pensa ku e orashon di binti minüt esei ta e orashon ku ta konta. E orashon di dies minüt esei ta orashon. E orashon ku e palabranan di mas grandi esei ta orashon. Ban humildemente i simpel den orashon. Un òf dos minüt ta sufisiente. Pues ora nos bai dos dos awor aki, un minüt pa bo kompañero i un minüt pa e otro kompañero. E ta sigui bisa bo. Tur hende mester konsiderá komo un deber kristian pa hasi orashon kòrtiku ora nos bin huntu den e kas di Dios, pasobra e reunion pa adorá Dios huntu no ta e lugá pa revelá e kosnan privá di kurason. E kosnan privá di kurason tin ku sosodé den e kamber di orashon na kas. A Den e kamber kaminda abo so ta ku Dios. Anto einan bo por hasi orashon di un ora mes si bo ke. Pero ora nos reuní huntu i bai den orashon, nos orashonnan mester ta kòrtiku i dos minüt ta sufisiente. Ban den orashon. Buska un ruman. Yega serka dje. Puntr'é, Ruman, kiko ta bo petishon di orashon? Kiko bo ke pa mi resa pa bo? I abo tambe ta bira puntr'é, i despues huntu bosan ta bai den orashon dirèkt na e petishon ku e promesa di Dios ku bin na bo mente. Bon, laga nos buska un pareha i den dos minüt nos t'ei bèk. Esei tabata e dushi ora di orashon, nos dos huntu den orashon. Nos ta bai tin un sekshon un beki mas atrobe pa nos por bai den orashon atrobe. Pasobra ta esei nos ta bin hasi den siman di orashon i den kas di orashon. Rumannan sa un dia. Nos a bai iglesia di Sherasil riba un djarason di orashon. Anto mi ta bai splika rumannan kon tabata ta un asina aki. A wòrdu pidí na ami i Pastor Felicia pa nos por bai na Sherasil. Anto tur e djarasonnan, osea e djarasonnan tabata hopi pober, anto e asistensia tabata hopi poko. Anto ku yudansa di Dios pa nos por Bai i nanan pa yuda e iglesia lanta, i e spiritu di orashon tambe por lanta un poko. Anto nos tabata bai asina aki, kada un djarason, ami tabata presentá e palabra i dirigí e sekshonnan di orashon. E siguiente djarason, Pastor Felice tabata hasié. Asina nos a keda bai òm en òm, kada djarason pasa, kada djarason pasa, asina aki na iglesia di Sherasil. Pues, en bes di tabata un siman di orashon, e tabata un luna di djarason di orashon. Anto nos a bai tur e djarasonnan asina. Anto tabata tin, mi ke konta bosan kiko a pasa riba un dje djarasonnan ei. Un dje djarasonnan ei, na momento di sekshon di orashon, nos a forma gruponan di tres i kuater persona, anto resa spesífikamente na Dios pa e petishon ku e rumannan tabata presentá. Por ehèmpel, si un ruman den e kongregashon pidi un petishon di orashon, tur hende den iglesia ta uni, kuater òf tres, tur hende na e momentu ei ta resando pa e ruman su petishon di orashon. Mi sa ku rumannan a komprendé kimi ke men. Henter iglesia al mismo tiempo resando pa e petishon di e ruman. Anto den e dia ei mi ta kòrda un ruman a pidi ku iglesia por resa p'e pasobra e ta sin trabou, anto pa Dios por proveé p'e dun'é un trabou. E tin lunanan ta buska trabou sin por haña. Anto mi ta kòrda e dia ei kla kla mi dilanti. Iglesia a uni den orashon resa pa e ruman. Kuater ruman akinan, kuater ayanan, tres akinan, ke men grupo grupo gruponan di orashon. Hopi orashon subiendo ariba di un akuerdo pa e petishon di e ruman, pa Dios por provee p'e un trabou. Wèl, hopi orashon a subi shelu e djarason ei. E siguiente siman nos mester bolbe bai atrobe pa e djarason di orashon. Ora ku nos a yega Sharasillinan, m'a topa ku e ruman ku nos a hasi orashon p'e e djarason. Pa e por a entra bou. Mi di kuné, Ey, ruman, Dios bendishoná bo. Kon a bai? Kon a bai? Tur kos ta bon kon Señor a obra. E ruman di ku mi, Nairalyn, e djarason ku nos a hasi orashon, su siguiente dia djaweps, Mi a haña asina tantu yamada di telefòn pa trabou, te ku mi no tabata sa kua di nan mi mester a skohe. Ke men Dios no solamente a dun'é un trabou, sino Dios a dun'é yen trabou pa e skohe kua di nan e ke bai. Anto mi rumannan, indudablemente, ora ku nos uni huntu den orashon, Dios ta kontestá i e ta mustra nos klaramente ku dos ta mihó ku unu. Ora nos ta lucha, mi ruman, ora nos tin kualke lucha, mi rumannan, no lucha bo so den orashon. Pidi bo ruman resa pa bo. Bini iglesia, presentá bo petishon. Bo sa nos ta banda den un tempu kaminda nos ta bin iglesia ku nos problema, anto bai kas kuné bèk. Bo sa dikon? Pasobra nos no ta konfia otro. Nos no tin konfiansa pa pidi e ruman resa p'e situashon aki ku ku mi ta den dje. Nos ta bin iglesia ku un testimonio, bai kas kuné bèk. Pasobra nos no ke konta e hende kiko Dios a hasi, pasobra nan ta hasi redu kuné. Mi ruman, laga nan hasi redu riba e gloria di Dios. Laga nan hasi redu, pero no keda sin konta testimonio. No keda sin pidi bo ruman hasi orashon ku bo. Ku Dios por yuda nos pa e konfiansa den Spiritu den meimei di nos por lanta. Hopi falta di konfiansa meimei di nos. Nos no ta gusta e ruman ei, nos no ke, nos no ke atendé kuné. Anto nos ta keda bringa un bataya nos so. Kòrda ke a pasa Moises? Si el a, si el a bai hasi orashon su so, e amalekitanan lo a vensé, pero dos sí por yuda resistí e enemigu. Anto nos ta bringa nos so. Den nos problemanan pasobra nos no ta konfia otro, anto otronan ta hasi redu riba nos testimonio. Ami no tin kunes, mi rumannan. Ami a yega na e nivel den Kristu Hesus ku mi no tin kunes, pasobra mi no ta hòrta Dios su gloria. Si Dios a hasi un kos pa mi den mi bida, ta pa mi glorifiká su nòmber. E meresé tur honor i gloria. Anto mi keda sin kont'é, mi ta ten'é pa mi so. Mi ruman ku Dios por yuda nos. Ta p'esei nos no mester falta nos reunionnan di orashon riba e djarasonnan, pasobra ora nos bini iglesia huntu, nos ta nos ta hasi orashon huntu, nos ta risibí bendishon, nos ta risibí unshon dje Spiritu di Dios. Spiritu Spiritu di Dios ta baha riba nos, pasobra mas orashon, mas Spiritu Santu. Anto mi ke les'é pa bo den e sita, The Review and Herald. Sí. Mi tin un sita einanan ku a wòrdu skibí na yüni 30, 1896. E ta bisa bo, Esun ku ta reuní huntu pa hasi orashon lo risibí un unshon for di Esun Santu. E unshon ei ta e spiritu di Dios. Spiritu Santu ta baha riba Dios su iglesia segun ku nos ta reuní huntu pa hasi orashon. Anto ta bisa bo tin gran nesesidat di orashon sekreto. Mi ta bolbe enfatis'é awe nochi pa bo no kere ku ta Naira Lin Felicia bin bis'é. Tin gran nesesidat di orashon sekreto. Tin nesesidat pa nos orashonnan privá. Pero tin nesesidat tambe pa vários kristiannan reuní huntu i uni nan petishonnan ku fervor na Dios. Pues mesun kos ku orashon sekreto ta bon, E nesesidat pa rumannan bini huntu na iglesia, uni nan petishonnan huntu ku fervor na Dios, tambe tin su lugá. Hopi importante e binimentu di iglesia, mi rumannan. Hopi importante e reunionnan di orashon. Ora vários kristiannan uni huntu pa hasi orashon. Pues, mi ruman, den nòmber di Kristu Hesus mi ta bisa bo e nochi, Pa no keda kas ora tin reunion di orashon. No keda kas, lucha bo so sin bin iglesia pa hasi orashon huntu ku bo rumannan. Tin gran bendishon eiden, mi ruman. Pues si esei por ta tabata bo hábito, mi ta imaginá mi ku falta hopi ruman awenochi. Mi ta imaginá mi, òf ta asina ki nos sa ta riba sabat. Sabat sa ta mas yen, tòg? Te ta tur kaminda, segun mi ta pasa tur kaminda. Pues, mi rumannan, laga nos un kurashá otro, pasobra e dia grandi ta serka. Den kas di orashon nos mester ta. Nos tin ku bin e anochinan di orashon, bin e anochinan di testimonio, anto bin konfia bo ruman pa e por resa pa bo. Nos mes por yega na e nivel di, mi tata ta malu den e dianan aki, rumannan sa. Anto m'a yega na un momento ku m'a sinti ku mi so no por batayá den orashon ke koki so. Mi so. Mi so, mi ami ku mi kasá, nos so no por bringa e kos aki mas. Anto m'a disidí rumannan ku tur hende ku m'a topa, tur ruman, m'a pidi nan yuda mi, yuda mi, yuda mi resa pa mi tata. Hinka mi tata den orashon. Anto tabatin momentunan ora mi tabata sinti ku mi no ta por mas. Spiritu Santu tabata tres na mi mente, Keda trankil, paso tin un hende ta rezando. Bon ta bo so, tin un hende ta sosteniendo bo man den orashon. Masha importante, mi rumannan, pa nos konfia otro. Imaginá bo mi bisa, Ai, mi ke pa niun dje na sa ku mi tata ta malu. Mi ke pa iglesia sa mes kiko ta pasando ku mi tata. Mi ta pidi niun hende. Mi ta drenta iglesia bai kas, drenta iglesia bai kas, drenta iglesia bai kas. E koi no ta iglesia, mi ruman. E kas di Dios ta wòrdu yamá pa hasi orashon. Kas di orashon e ta. Anto ku Dios por yuda nos den momentunan aki, mi ruman, pidi spiritu di Dios duna bo konfiansa pa yega serka e ruman ku bo petishon di orashon, pa boso un por edifiká otro, pasobra boso no por, pero dos sí por. Palabra di Dios. Kòrda riba Moises. Segun ku e tabata resa, ku su man na laira i e bara di Dios den su man, su man tabata bira pisá i kansa. Pero pasobra el a hasi orashon huntu ku su ruman Aron i Hur, kada un a sostené su man na un banda, e enemigu no por a vense Israel. Komo kontesta riba e orashon di Moises i Aron i Hur, Dios a obra viktoria pa e pueblo di Israel. P'esei, mi rumannan, mi ta kere awor aki Ta na su lugá pa nos por ban den orashon atrobe. Nos ta ban i nos ta ban den orashon i nos ta ban resa pa e asistensia di nos iglesia. Muchu mas ainda ku e dia grandi ta serka. Si den orashon awor aki bo kòrda riba un ruman ku no t'ei aki den awenochi, present'é dilanti di Dios. Resa p'e. Nos iglesianan, ora bo ta puntra bo mes, Kiko e ruman ta hasiendo awor aki na kas? A ménos e ta trahando un warda òf a ménos ku e ta malu, e ta sufriendo kebrante di salú. Kiko e ruman ta hasiendo na kas awor aki? Anto tin siman di orashon. Tin vários kristiannan reuní pa hasi orashon. Mi ruman, ban resa. Bosnan konosé kada un di boso rumannan ku ta reuní huntu tur sabat i tur dia. Ami no konosé tur. Mi konosé algun kara i algun kara ta nobo pa mi, pasobra mi a sali hopi aña fe djakinan na Iglesia Montaña. 2006 mi kasá a kue mi bai ku mi. Pero mi rumannan laga nos ban resa, ban dos dos. Buska un otro un pareha ku bo no a resa kuné awe. Buska un pareha diferente. Anto un minüt abo ta hasi orashon i un minüt e otro ta hasi orashon. Presentá Dios su iglesia den orashon. Anto resa p'e ruman ku Spiritu Santu trese na bo mente. Bon, aki dos minüt nos stay bèk. Amen amen nos dos minuut di oracion a yega gloria na Jesus dushi momento dushi momento nos a presenta hopi nombernan den oracion mi tin sigur cu bo tambe Spiritu Santo a haci wayap trece nan anto nan a ricibi bishita ora ki te caminda cu nan ta Dios a yega te einan pa papia na nan curason. Nos ta bai wak despues kon Señor a obra ora nos skucha e testimonionan. Mi kasá, ata mi kasá sintá ta ei atras na rumannan mira, ta Pastor Felice. Mi ta bai konta bosan un historia di un prima di dje. E tabatin un prima ku kanser. Ora ku e notisia a yega na nos ku e prima aki tin kanser, nos a disidí ku tur djadumingu nos ta bai serka e prima aki i nos ta bai resa kuné. Nos a disidí tur tur djadumingu nos ta bai resa. Anto nos ta bai trese kumindanan natural p'e, resetanan ku un hende por kome ora ku e tin kanser. I nos tabata bai tambe hasi hidroterapia kuné. Nos tabata anim'é ku e Palabra di Dios. Nos tabata hasi orashon kuné tur djadumingu. Anto, despues ku nos sali e djadumingu ei serka e prima, nos tabata bai sèl tur djadumingu. Pues tabata tin un sèl e tempu ei na Barbuquet. Anto e sèl tabata kuminsá seis or. Pues tur djadumingu nos a sali fo'i trempan, fo'i banda di kuator na nos a sali, nos ta bai seke prima, anto banda di seis or na nos ta bai sèl. Pero kiko a sosodé? E koi a keda asina, un rutina asina, bai seke prima, bai sèl, bai seke prima, bai sèl, tur djadumingu. A yega e dia ku mi kasá mester a bai Merka pa e por sigui studia. Anto, naturalmente ami tambe mester a bai kuné, pero nos a plania nèchi asina aki. Abo ta bai promé, anto despues di seis luna ami ta bai. Anto e ora kiko a sosodé? Mi kasá a bai kontinuá ku su estudio, anto ami a keda mi so. Pero m'a bisa Señor ku ounke m'a keda mi so, mi no tin e kompaño mas di mi kasá pa nos por sigui bai hasi orashon ku e prima. M'a keda bai tur djadumingu se ku e prima aki mi so. Bai hasi orashon kuné, bai anim'é, despues bai sèl. Tabatin momentunan ku mi ta sinti mi hopi mi so, pasobra mi ta sinti falta di mi kasá, nos dos huntu den e trabou. Pero un di e djadumingunan ku mi a bai serka e prima aki, Ma yega hañ'ele ku hopi doló, anto e tabata hopi desanimá. Anto e tabata bisa mi, Nairlyn, mi no, mi no tin fe mas. Mi fe a kaba, mi no tin fe mas pa mi sigui lucha e kos aki. Mi no tin fe. Asina el a bisa mi e dia ei. Ante ora ei, ami a bira bis'é, mi di kuné, No pèrdè mi bo fe, prima. Na e momento ei mi a hasi orashon kuné, mi a lesa Palabra di Dios ku a bini na e momento ei na mi mente kuné. Mi ta kòrda kla kla ku tabata Juan kapítulo nuebe. Nos a hasi orashon, anto mi a pidi Spiritu Santu iluminá mi pa wak kiko mi tin ku bis'é, kiko mi tin ku hasi kuné, ku e prima aki. Anto na e momento ei ora nos a kaba di hasi orashon, Señor a man'é pone na mi mente pa mi bis'é, mi di kuné asina aki, Prima, Tur djadumingu Hesus a bin serka bo te na bo kas. Tur djadumingu, ora ku nos tabata bin serka bo, un ta nos ta ta bin serka bo, ta Hesus tabata bin serka bo. Anto tur djadumingu Hesus a bin serka bo sin falta, prima. Anto ora mi a bis'é, Ki tal si awor abo ta bai serka Hesus? Anteor mi a splik'é, mi di kuné esaki, Wak, bo sa ku tur djadumingu ora nos kabi sali serka bo akinan, nos ta bai barbuket na un sèl kaminda tin hopi rumannan ta hasi orashon i studia Palabra di Dios. Keme ora mi sali for djakinan awor aki, Mi ta bayendo kaminda tin un grupo di orashon. Anteor e mas e yamada di Dios na su kurason. Mi di kuné, Prima, lo bo ke dal e stap di fe awenochi i ban e sèl ku mi pa e guereronan di orashon hasi orashon ku bo? Pasó tin un diferensia entre binse kaboki nanan hasi orashon i un diferensia entre abo ban ku mi ban tuma orashon kaminda tin vários kristian ta hasi orashon. Anto mi a puntr'é mas e yamada di Dios na su kurason. Mi di kuné, Mi sa ke ta difísil, mi sa ku bo tin hopi doló, pero lo bo ke ban? Hesus ta invitá bo wei pa bo ban. E a binse ka bo, awor e ke pa abo binse ka dje. Anto e ruman sigui bis'é, Kisas Hesus ke pa bo binse ka dje awor. Bo ta ban e sèl ku mi awe? Anto ora bo ban ku mi, mi ta laga bo sera konosí ku tur e guereronan di orashon. Mi ta laga nan rondoná bo anto hasi orashon ku bo. Pasobra ami so no por keda hasi orashon ku bo mas. Mi tin mester. Ter di mas hende pa yuda mi resa ku bo. Despues di hopi pensa, el a keda pensa, pensa, pasobra e ta lu, e ta pensa, kon mi ta bai hasi? Mi tin ku bai baña, mi tin ku bisti paña, mi tin ku drenta outo, mi tin hopi doló, kon mi ta bai hasi? Anto ora n'e momento ei su mama ku tabata sinta einan ta skucha, e mama bira bis'é, Si mama tin ku yuda bo, mama ta yuda bo. Bo ke bai? E mama tambe a kuminsá kurash'é. Bo ke bai? Mama ta yuda bo. Despues e di, Sí, Nairalyn, mi ta bai. Mi ta bai ku bo. Mi di kuné, Dios bendishoná bo. Miéntras bo ta bai prepará, mi ta bai yama e guereronan di orashon i mi ta bisa nan, Prepará pasobra bo ta bai te awe nochi. Mi ta warda bo. Mi rumannan, e anochi ei, Ora ku nos a yega e sèl, e guereronan di orashon a reuní rondó di dje i a hasi orashon kuné ku fervor. Mi di gloria na Dios Tata pasobra mi so no tabata por a resa, mi tatin mester di mas hende den orashon. Nan a resa kuné ku fervor. Anto mi a sinti ku mi a haña forsa. Mi a sinti ku mi a sosten den orashon pa resa ku e prima aki, pasobra dos ta mihó ku un. Anto, mi rumannan, e prima aki e anochi ei el a sinti su mes asina bon ku ora nos tabata bai kas bèk e no por a splika mi kon el a sinti. Pero tur loke e tabata bisa mi ta, Danki, Nairalyn. Danki Nairalyn. Danki Nairalyn. Dos dia despues, despues ku nos a sali sèl, e guereronan a hasi orashon. Dos dia despues, djadumingu, djaluna, djamars, riba djamars e notisia ta yega na mi ku prima a fayesé. El a bai sosegá. El a fayesé despues ku el a dal e stap di fe ku tantu doló i el a bai serka Hesus. Anto mi ke bisa bo e nochi, mi ruman, ku su fe den Hesus a salb'é. El a sera su wowonan ku fe despues di a risibí hopi orashon na e sèl. Despues di a risibí hopi orashon ku e guereronan di orashon a hasi kuné. Awor podisé bo ta bisa mi, Pero m'a verwagt ku tòg e historia lo a kaba otro. Mi no a verwagt ku bo ta bai bisa awe nochi ku e prima fayesé. M'a verwagt ku Dios lo a obra un milager, Dios lo a san'é. M'a verwagt un historia asina. Pero Dios no a san'é, el a fayesé. Mi ta tende. Laga mi bisa bo e nochi, mi rumannan den Cristo. No ta tur orashon ku bo hasi aki bou, bo ta mira nan kontesta aki bou. Algun orashon lo bo mira nan kontesta riba e dia grandi di Hesus su binida, riba e dia grandi ku e mortonan den Kristu lo lanta, mi ruman, e dia grandi di resurekshon. Kaminda esnan ku a bai laga nos, nos ta mira nan bèk. Pasobra Filipensenan unu versíkulo seis ta bisa nos ku e trabou ku Dios kuminsá kuné, Dios no ta lag'é na mitar. Dios ta komplet'é te na e dia di e binida di nos Señor Jesucristo. Filipensenan unu seis. E trabou por parse mitar den nos bista, pero Dios ta komplet'é. Anto ta p'esei, mi rumannan, ta masha, masha importante. Mi sa awenochi ku spiritu di Dios lo yuda bo komprondé e kos aki. Ta masha importante pa nos por resa pa kombershon di almanan, pa nos por resa pa otronan bin na Kristu Hesus. Ta hopi importante nos tin ku resa. Ta p'esei ta importante pa nos por resa Pa nòmber di e bishitanan lider mishonero, importante pa nos por resa, hasi orashon pa nòmber di e personanan ku tin mester entregá nan bida na Hesus. Pasobra nos no sa ki dia lo bira e último orashon ku nos lo hasi pa un persona. Bon sa ki dia ta bo último bia ku bo ta resa p'e? Nos no sa ki dia ta e último orashon ku nos lo hasi pa un persona. E dia ei e guereronan di orashon a hasi nan último orashon pa e prima. Anto mi rumannan, ta p'esei ta importante pa nos por uni i hasi orashon. Mesun kos ku e ladron na e krus. E ladron na e krus kologá einan huntu ku Hesus. E no por a imagin'é ku riba e krus, kondená pa morto, riba e krus, e ta topa ku Hesus. E ta topa ku salbashon. E ladron na e krus, e no por a imaginá ku su fe den Hesus A pone ku Hesus ta bis'é, Awe lo bo ta ku mi den Paraíso. Awe salbashon a kuminsá konta pa bo. Awe salbashon, bida eterno a kuminsá pa bo. Mi rumannan, Iglesia di Montaña, awe nochi Dios ke pa nos komprondé ku dos ta mihó ku unu. I ora nos reuní huntu, anto nos resa pa hende su salbashon, salbashon, salbashon. Dios ta kontestá. Spiritu Santu ta hasi dap. Kuminsá move, yega na e persona, konvens'é di piká, konvens'é di huisio, konvens'é di hustisia. Anto mi rumannan, hopi di esnan ku nos a resa p'e, nos lo topa ku nan den e Reino di shelu. Sigui hasi orashon. Anto sigui pidi spiritu santu. Ta p'esei e spiritu santu ta masha importante. Anto durante di e siman aki nos ta bai papia hopi riba dje. Kuminsando siguiendo mañan, e trabou di e spiritu santu di Dios ku ta konvensé, ku ta laga hende sinti duele, ku ta pone ku hende ta yega na arepentimentu. E spiritu santu ta hasi e koi. E spiritu santu ta pone bo yora pa bo piká anto bandon'é. E ta konvensé bo di hustisia, ku e bida ku bo ta biba bo son por riba bo forsa. E hustisia di Kristu por hasié pa bo. E bida ku bo ta biba, Kristu tin ku bib'é den bo. E spiritu di Dios ta konvensé bo di huisio. E ta konvensé bo ku e enemigu su dianan ke ta hasi riba e mundu aki, e maldatnan ke ta hasi ta tempu fiá e tin. Un dia su tempu fiá lo kaba, pasobra e huisio di Dios lo yega riba dje. Anto e lo wòrdu derotá pa semper. Pasobra Hesus a gana pa bo kaba, mi ruman. Anto e Spiritu Santu ta konvensé di piká, di huisio, di hustisia. I ta p'esei awe nochi nos ta ban terminá resando atrobe. Anto despues nos ta bai hasi, nos ta bai hasi un orashon general. Mi kier a pidi guerero di orashon Marilyn i Sharella ku por yuda mi duna tur hende un papel. Tur tur hende, tur tur hende sin eksepshon di ningun, asta mucha. Tur tur hende ta bai haña un papel. Tur tur hende. Anto riba e papelito aki mi ruman, mi ke pa bo skirbi tres nòmber. Skibi tres nòmber di tres persona ku bo ke mira den e Reino di shelu. Tres nòmber di tres persona ku bo ke pa Dios salba. Nos ta ban intersedé pa e tres nòmbernan aki awe nochi. Tres nòmber. Anto ora ku nos kaba di hasi orashon e tres nòmbernan ei, bo ta keda ku nan den bo Beibel. Mi sa na unda bo ta bai pone, pero bo tin ku sigui intersedé pa e tres nòmbernan aki. Anto bo tin ku kere awe nochi, ku e orashon ku nos ta bai hasi awe nochi, bo tin ku kere ku spiritu di Dios por yega, move, toka na bida di e persona ku bo ta bai resa aki p'e, pa salbashon, pa su salbashon. Mi sabi ku tin hopi mama ku lo ke un dia pa nan yunan ta den e kaminda di Señor. Hopi yu ku lo ke pa nan mama òf nan tata. Tin hopi personanan ku lo bo ke, bo no ke drenta shelu sin nan. Paso shelu lo no ta meskos si nan keda afó. Anto nos tin ku resa pa almanan bin na Kristu Hesus. Nos tin ku resa pa Spiritu di Dios por move riba nan kurason. Ora bo tin bo tres nòmbernan kaba, nos ta ban den orashon. I mi ta pidi Pastor Felicia si e por ban resa ku nos. Segun ku nos ta ban halsa e orashon aki, mi rumannan, segun ku pastor ta bai resa, bo ta resa mesun pareu, anto bo ta halsa e papel ei ku e nòmbernan ei dilanti di Señor. Anto bo ta kere ku Dios por hasi loke abo no por hasi pa e persona. Pasobra bo mes tin fe, esun ku binse ka Señor mester kere Dios. Mester kere ku Dios por, pasobra sin fe ta imposibel pa nos por agradá Dios. Pues ban den orashon aki ku fe, anto mi ta pidi si nos por ban rudiá. Esnan ku no por rudiá ta keda sintá. Esun ku ta bisa no, laga mi para tambe ta bon, pero ban den e presensia di Señor. Ban implorá i ban intersedé pa salbashon di e persona aki, pa e pa e evangelio di e reino lo yega na rònt mundu, na tur hende, i pa Kristu Hesus por bini, pa fin por yega. Bon, laga nos resa. E promesa ta bisa den Jeremias kapítulo 32 versíkulo 26. E ora ei mi a haña un mensahe di Señor, Mi ta Señor Dios di tur hende. Akaso tin algu imposibel pa mi? Señor Dios Todopoderoso, tur honor i gloria sea duna na bo santu nòmber awenochi. Nos ta gradisí bo inmensamente pa e speransa ku bo a yena nos kurason kuné awenochi. Nos kada un tin tres persona, Señor Dios, ku ta imposibel, Señor Dios, pa nos kambia nan kurason. Imposibel, Señor Dios, pa nos por kambia nan bida. I asta, Señor Dios, podisé nos a purba algun bia i a frakasá. P'esei awenochi nos ta konvensí, Señor Dios, ku loke ta imposibel pa nos ta posibel pa Abo. Pasobra Abo ta Señor Dios di tur hende. Nos sa ku no tin nada imposibel pa Bo. Ora e Tata a yega serka Bo i a bisa Bo, Si Bo por, sana mi yu. Abo a puntr'ele, Kiko bo ke men si bo por? I Señor e mester a atmití i korigí su mes inmediatamente i pidí bo Señor pa yud'ele den su falta di fe. Señor, awe nochi nos ta pidí bo pa bo por kambia, transformá, Bendishoná, yena e kurason di kada un di e tres personanan aki riba nos papelito di orashon su kurason ku bo Spiritu Santu. Konvensé nan di piká, huisio i hustisia. Di piká, Señor, pasobra nan a krusifiká Jesucristo. Di hustisia, Señor, pasobra nan hustisia. No por hinka nan den shelu. I di huisio, Señor Dios, pasobra pronto bo ta bai regresá, pa asina, Señor Dios, duna kada ken segun nan obra. Permití ku ora e gran dia ei yega, e tres nòmbernan ku nos tin riba nos papelito aki, Señor Dios, por tin bo hustisia, pa asina, Señor Dios, nan por wòrdu kontá entre esnan ku ta wòrdu salbá. Yuda nos pa nos por sigui resa pa e tres nòmbernan aki. Yuda nos pa nos por sigui yora den orashon pa e tres nòmbernan aki. I kaminda nos sinti ku nos no por mas, Señor, yuda nos pa nos por buska kompañeronan di orashon, ku nos por sigui persistí Bo dilanti te ora Bo hasi loke ta imposibel posibel den nan bida. Danki nos ta yama Bo, Señor. Ku bo ta skucha nos orashon, ta loke nos ta pidi i gradisí den e poderoso nòmber di Señor Hesus. Amen. Amen. Amen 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 danki na Dios awe nochi y mi tin sigur cu lo bo bisa tabata bendiciona awe nochi pa a bini den e cas di oracion. Mi ke terminá lesando Hebreonan dies versíkulo 25 ku bo. I no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda ora boso ta mira Ku e dia ta yegando serka. Amen. Palabra di Dios. Ku kada uno di nos awe nochi lo por kurashá un persona ku no tabata tei awe nochi i pidiele pa tei mañan den nòmber di Hesus den e kas di orashon pasobra e dia grandi ta serka. Ku Dios por bendishoná nos awe nochi. Amen. Tabata bendiciona awenochi, no ta berdad? Pasobra un awenochi un bia mas bo a presencia un anochi mas di mas aya den oracion. Nos ta gradici Dios di e manera cu nos ruman Neirelin a trece dilanti y nos ta gradici Dios pa. Dios su palabra ku awe nochi tabata di gran benefisio pa bo bida spiritual. I nos ke kurashá bo awe nochi pa mañan anochi bo no por faya e tema tan importante di mañan anochi. Mi no sa kiko su título ta, pero un kos si mi sa ku e lo bai ta interesante. Amen. Manera e predikadó a bisa, nos ruman Erelin a bisa, Si tin un persona ku bo a mira mañan ku Dios ke ku no tabata te yawenochi, ivit'é p'e te yawenochi. Bis'é bini pa nos bai mas ayá, mas profundo den orashon. I mi tin sigur ku nos lo mira e benefisio ku Dios tin pa nos den orashon. Ku bon Dios lo bendishoná bo. Nos ta bai terminá ku nos kantika tema. Mi rumannan, mi ke invita kada un pa nos por lanta para. Nos tur huntu. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera. Riba bo, Señor, siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa acepta bo boluntat, pa acepta bo palabra sin cuestion'é. Mi kier siña adorá bo. Siña adorá bo, Espíritu i bèrdat. Señor, mi kier stima bo. Señor, mi kier sirbi bo. Señor, mi kier adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Señor, mi kier stima bo. Señor, mi kier stima bo. Señor, mi kier sirbi bo. Señor, mi kier adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu.